la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu. Abale anzanga, ndikulandireninso pano pati tiyankhule na Ambuye bwalo lathu limene ife limodzi ndi Mulungu timakhala pansi ndi kumamveserana. Mulungu amvere mapemphero athu, ife timvere mawu ake, moyo uzipitirira. Ndipo tidakali muno mu nyengo ya Lenti, lero ndi lachisanu. Mulungu woyamba ndithu wa nyengo ino ya Lenti. Tifuna kugawana mawu athu kuti Mulungu akutipasa ntchito yoti inu ndine tiwuzane zonena kupanga. Inu ndine tiuluse, tifalise uthenga wa Mulungu momveka bwino ndi mosawumira. Mawu athu oyamba akuchokera pa Isaiah chapter cha 58 ndime ya 1 mpaka ndime ya 9. Ndipo mawu athu amuthenga wabwino akuchokera pa Mateyo chapter cha 9 ndime ya 14 mpaka ndime ya 15. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Elizeyo Mtalika kuchokera ku Christ the King Parish Mtawila mu Archdiocese ya Blantyre. Tiye tiwerenge mthenga wathu wabwino. Pambuyo pake ophunzira a Yohane Mbatizi anabwera kwa Yesu namfunsa kuti, kodi bwanji ife ndi Afarisi timasala zakudya kawirikawiri pamene ophunzira anu sasala nkomwe? Yesu adati, kani anzake amkwati angati kumasala zakudya pamene mkwati ali nawo pomwepo? Chosatheka. Koma izafika nthawi pamene azawachosera mkwatiyo, pamenepo ndiye azasala zakudya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, takali kunena masiku apitawa zakusala zakudya, kugwira ntchito zachifundo, kupemphera, kutani zimene tikuyenda kugwira ife mu nyengo ino ya Lenti. Koma mawu athu oyamba lero Mulungu akuseka pamene tikupangira zinthu. Kani zosala zakudya manena zija ndi zimenezi? Kani zachifundo manena zija ndi zimenezi? Kani mapemphero manena aja ndi amenewa? Kulapa manena inoja ndi kumeneku? Mulungu akuseka. Ndiye ndafuna kuti inuyo lerolo muyang'ane kumene mwayenda masiku amene wawa. Zimene mwakhala mukupanga zakusala zakudya, kupemphera, kugwira ntchito zachifundo, kodi Mulungu sangaziseke? Kodi sizosekesa kuti Mulungu atakuonani kuti ati awo akusala zakudya, kodi ati awo akugwira ntchito zachifundo, koma zipanga izo zitaone zimenezo ndiye zimene akamanena kuti akusala zakudya amatanthauza zimenezo? Mawu athu alero oyamba kunena kuti inu ndine tipite tikalalike, tipite tikawuzane, tikapasane uthenga, tisachitirane manyazi, tisaopane, tisaopsezane, koma tiwuzane chinthu chimodzi. Kodi akuti tikanene chani? Akuti inu ndine tikawuzane zinthu zimene zili zolakwika pakati pathu. Pali uthenga wina akakupasa kuti unyamule umalemera, pali wina akakupasa kuti unyamule umakhala opepuka. Ukanyamula uthenga okanena zina zake zofewa sumavutikana nawo. Kuti inuyo ndinu abigi, kuti inuyo ndinu munthu wabwino, kuti kubwera zakuti zabwino, uthenga umenewo suvutayi, umakhala osavuta kupereka. Koma akutume kuti ukawuze kuti zikupanga iwozo, akuti sindigwirizana nazo. Ndikanene ine? Ukanene iwe. Ukawuze kuti chimene wapangacho ndikulakwa. Ndikanene ine? Ukanene iwe. Kuli anthu amene zimavuta kupereka uthenga ngati umenewo. Koma Mulungu amatituma, ndipo lero akutituma mu nyengo inoyi ya Lenti kuti tiwuzane zoona, tiwuzane chilungamo cha zimene zikulakwika. Chilungamo chimenecho chimene chitathandize kuti tikonze zinthu zija. Sikuti tiwuzane cholinga chona kuti wina achipe kapena wina akaoneka olephera. Cholinga chathu nchona kuti tikonze zinthuzi aliyense azikhala bwino. Tiwuzane choona chenicheni. Yohane Mbatizi atakamuza Herodi choona chenicheni cha banja lake, mutu wake unadulidwa. Mneneri Natani atakamuza Davide za choona chenicheni, Davide anamva, ndipo Davide analapa. Ndiye osamangopita kutali kuti ndikakanena ichi ndikakalipiridwa, ndikanena ichi andichosa ntchito, ndikanena ichi zidakwika. Kuli ena amene ukawuza chinthu ngati chili choona ndipo ncholakwika amamva. Tili ndi atsogoleri otero amamva. Achimwene mwachita bwino mwazandiuza, achimwene mwachita bwino mwazandiuza, apapa tisintha, ndikusinthadi. Ndiye tikutumidwa lero kuti inuyo ndine tipite tikawuze anzathu choona chenicheni. Mulungu akuseka zimene anthu akupanga. Akunena kuti mawu oyamba akuchokera m'buku la Isaiah. Munyengo ino zikuoneka kuti anthu
amamva bwino kumangooneka ngati akupemphera. Akumangomveka bwino, akumangomva bwino azingooneka ngati akupemphera. Zimene akunena tumayambaja. Akuti anthu akungomva bwino kuoneka kuti amuyandikira Mulungu. Kuli anthu ena amamva bwino akakhala kuti ambuye aja timayankhula nawo, ambuye episcopi. Timayimbirana mafoni, timayimbirana mafoni. Iyi president uja timayankhula naye. Pala anthu ena amangomva bwino zimenezo. Ndiye zimapitirira ndikumangomva bwino kukakhala pafupi ndi Mulungu. Ndikukajambulisa pafupi ndi Mulungu. Maphozi, ma HD. Kukajambulisa pafupi ndi Mulungu uzooneka ngati opemphera. Akunena kuti zimangokukondani kuti muzingooneka ngati anthu ofuna kumvera malamulo anga, koma sikuti mukumvera malamulo, koma mufuna muzingooneka ngati omvera malamulo. Iniyo mukuziwa vuto limene likuoneka pakati pathu. Vuto lina kuti ngakhale maepiskopi athu amalemba makalata ambirimbiri eti. Zaka ziwiri zapitazi amati akalemba kalata ija ovomera mangona kuti oye tamva ifeso zimene tikugwirizana nazo tamva iya papo ndikuona kuti zinthu zimalakwika tamva pakati lozi azingooneka ngati akonza zinthu zija, azingooneka ngati kuti zinthu zija zitheka, kumangomva bwino kuoneka ngati. Ndi chimene Mulungu akutiseka lero kuti mangomva bwino kuoneka ngati kuti mukundimvera, mangomva bwino kuoneka ngati kuti muli pafupi nane, mangokondwera kukhala naye pafupi, muoneka ngati kuti mukufuna kusatira zimene ine ndikufuna ine, koma ayi muli kutalitali ndi ine. Akuti ndikaona kusala zokudya kwanu ndikumaseka kuti kusala zokudya kwanu ndikumeneko, ndi akuti uku mukumasala zakudya uku namuwapondereza anzanu, uku namusala zakudya kuja namuwafinya anzanu. Ndi Mulungu akumaseka kuti kodi kusala zakudya kumeneko kwa ntundu chani. Iyayi angofuna angooneka kuti iwo wonso akusala zokudya. Koma lero ndi nthawi imene ife Mulungu akutiitana, akunena kuti ngati mukusala zokudya ncholinga chona kuti mapemphero anu ndi ayankhe, ndipo muganiza kuti ndikuyankhani mwauponda. Tazo chanthu feti madaba kunena kuti kusala ndi kusala, koma Mulungu akukhala ngati sakumva zimene ineyo ndikunenazi. Kupemphera ndi kupemphera, koma akukhala ngati Mulungu sakumva. Zachifundo ndi kupanga, koma Mulungu akukhala ngati sakumva zimene ndikupanga ine, sakuona zimene ndikupanga ine. Ndi akunena kuti inuyo zikupanga inuzi zingondisekesa basi. Ngakhale mapempheredwe anu kuti mukumawelama kwambiri, kuwelama kwambiri pansi ngati uzu, mutayala ziguduli zanu ndikuthirapo phulusa. Mulungu akaona kumangoseka, tamuni nali apo. Kukaitana anjelo ndi azinzi zake, kukaitana china Gabriel, tabwera. Tamuni nali kuti atakutana ali atakupemphera. Koma abale. Mulungu kumangopukusa mutu, takangondita nani anthu ena tizikambirana nawo, awasati taise nthawi. Chifukwa cha zimene mukupanga inu. Mulungu ofuna muzingooneka ngati anthu achiphamaso, anthu amene Ambuye Yesu amadana nawo. Anthu amene kumaso kuwafuna azingooneka ngati kuti ndi opemphera, azioneka ngati ndi akufuna kwabwino, azioneka ngati ndi othandiza. Anthu ngati amenewo amathamangira pa wireless, amathamangira pa TV, amathamangira kuti akangopanga kina kichika kang'onong'ono kukanyamula wa kamera, abwera azajambule. Afuna angooneka ngati akupanga zinthu. Koma kaziwerengeni zipanga iwo palibe. Phokoso lambirimbiri ngati ilo, koma palibe chipanga iwo. Kuzichemerera nkati, koma palibe chipanga iwo. Kulawira kuchali chikulimbu, osegula nchali chikuchita kwa apeza pakhomo. Koma kankamene muja palibe kulumikizana kwina kulikonse ndi Mulungu. Akupanga zawozo mbali nayi akupanga zinthu zopondereza anzawo. Tizikumbukira kuti chuma chimene Mulungu anatipasa ife ndi azinzathu. Ndipo ngati tikupanga zinthu zonse koma anzathu ajasti kwa asamala, Paulo era amena kuti olotakhala kuti uli ndi mphaso za mtundu chani, olotakhala kuti iweyo ndiwe wotani, koma ngati ulibe chikondi zonsezo uli ngati chidebe chongosokosera. Anthu ambiri amene kuyankhula zambiri akuoneka ngati akupanga koma alibe chikondi ndi anzinzawo. Kupita kukamanga bridge koma ulibe chikondi ndi mtundu wanzako. Wakaba makobiri ambiri koma mabilioni ndikutapapo pang'ono ndikukamangira ka bridge ndikukayitana aujeni akunyuzi abwera za kujambule kumene kuti ati wapanga chitukuko. Mulungu akunena kuti kusala kumene ndikufuna ine ndiku, musamalire amasiye, musamalire anthu amene ali ovutika, amene aja amve kuti nawonso ndi anthu, kumene kundiye kusala kumene ndikufuna. Afuna kuti inuyo mukhale anthu osiyana ndi anthu ena. Apa ndifuna kukamba ndi inu nonse amene muli a Khristu, koma muli pakati pa anthu amene sakupanga za Chikhristu, amene muli ngati nkhosa pakati pa mimbulu. Muziwe kuti inu ndi ine tikuyitanidwa kuti tikhale anthu osiyana ndi anthu ena onse. Lero anthu akumapanga zinthu zofoira chifukwa chona kuti akunena kuti kuntchito kuno aliyense akupanga zimenezo, kundale kwa aliyense akupanga zimenezo, iyi kuchali chikuno aliyense akupanga zimenezo. Mkhristu aliyense akuyitanidwa kuti akhale osiyana ndi anthu amene ali kumene iye aliko.
upange zosiyana ndi anthu amene aja, chifukwa iwe unayitanidwa mwapadera. Nchifukwa chakunena kuti ophunzira Yohane Mbatizi anabwera kudzafunsa Ambuye Yesu, ife ndi Afarisi timasala zokudya, koma anuwa sasala zokudya. Bwanji Ambuye Yesu malamuona kuti akalipire ake aja akwayikira kumbuyo, akuizuwa chifukwa chosalira zokudya. Kusala zokudya sinkhani kuti chifukwa kuti wakhuta ndeni kusala zokudya. Kusala zokudya kukhale ndi tanthauzo lenilona kuti kupange chinthu moyo mwako. Mukuyitanidwa ino ndi ine, tikuyitanidwa kuti tikhale anthu osiyana ndi anthu ena onse. Mukapita ku ntchito mupange zosiyana ndi zimene ena aja amapanga koma zontumikira Mulungu. Mukapita ku ndale mupange kumene kuja zosiyana ndi zimene ena aja amapanga kumeneko koma zontumikira Mulungu. Mukapita ku chalichi ku mpingo mupange zosiyana ndi zimene ena onse amapanga kumene kuja koma zontumikira Mulungu. Mulungu akuyitana inu ndi ine, akutitana inu ndi ine kuti tikhale anthu osiyana. Tikhale anthu osiyana amene tapatulidwa. Watipatula timvesere mawu ake, tikamvesera mawu ake aja tisulike. Tikhale anthu amene tikuta kufunsa mafunso zinthu zimene anthu azizolowera. Kawiri anthu amadana kwa mafunsafunso ndi zinthu zimene azizolowera. Tazolowera timapanga kutoto, timapanga chonchi, timapanga chakuti mpandowo amakhalapo ndi awo, ndiye timadikira kuti iwo apange chakuti, kenako ena tipange chakuti, kenako tipange chakuti, ndipo palibe amafunsa zimene zinakhala choncho kuyambira kumayambiriro mpaka na kumapeto. Sitingakhale Akhristu ngati sitifunsa zinthu zimene tazizolowera. Zimene tazizolowera zomwezo kumazifunsa ona kuti kodi ichi chinchoyeneradi kapena nchilondola kuti tichipange mwanjira imeneyi. Kupanda kuti Ambuye Yesu amafunsa mafunso pa zimene Ayuda anazolowera, sakanazapulumutsa mtundu wa anthu. Amayenera kuzitchalenja zomwezo zimene anthu amaziona ngati kuti ndi chizolowezi chabwino, zomwezo zimene anthu amaziona ngati kuti izizi ndiye zimene timapanga ife, amazitchalenja zomwezo ndikubweresapo umulungu, ndikubweresapo chikhristu. Pali zina zimene tazizolowera kuti zikungoyenera kukhala choncho, kaya ndi mu mpingo mwathu, kaya ndi muziko mwathu, tangozizolowera kuti asogoleri akuyenera kumapanga izi, osatira fe tikuyenera kumapanga izo, ukakhala pamalo kuyenera kumapanga zija. Koma ngati ifenso tizifunsa mafunso okuya pa zimene timapanga ife pamoyo wathu, ngati ifenso tizifunsa mafunso okuya kufunsa zimene ngakhale zikuoneka ngati zolungama zomwezo, ndikuzipasa mafunso kuti mufukule zimene zili kuseri kwa zimenezo. Ngati sitipanga zimenezo, ifeyo tikukanika udindo wathu umene lero Ambuye Yesu akutituma kuti mupite mukamasule maunyolo anthu amene amangidwa. Iniyo mpite mukalengeze, muuzane zolakwika pakati panu. Zolakwikazo mukauzana, zimene zithandize kuti mutukule mtundu wanu, mutukule chikhristu chanu chipite pasogolo. Timpemphe Mulungu atiphunzitse kuuzana zoona mu nyengo ino ya Lenti. Mulungu wamphamvu zonse tikuyamikani kuti iniyo munatipasa kamwa komanso nzeru zoziwira chimene tikuyenera kupanga pamoyo wathu. Yesu Khristu anatipasa mawu amene oti atithandize ife kukhala ngati chotilondolera pamoyo wathu. Tichoseni mantha amene amatigwira pamene tifuna kuti tinene choona pa zinthu zimene zalakwika, koma mutipase mphamvu zochinenadi kuti tiongole zinthu ndi kutumikira ulemerero wanu mwa Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu. Amen. Takuthokozani abale, munalinso ndine Elizeo Bambo Nthalika. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.